Le vent salé de la Méditerranée fouettait mon visage comme une gifle vengeresse, et je compris en un éclair que notre mariage n'était qu'un mensonge sculpté dans le marbre froid des conventions familiales. Julie, ma femme de papier, se tenait là, dos à la mer déchaînée de la Costa Brava, ses yeux bleus comme l'acier transperçant les miens avec une accusation muette. « Pourquoi m'as-tu épousée, Marion ? Pour l'héritage, ou pour me détruire ?» Et dans ce silence hurlant, je sentis mon cœur se briser, car la vérité que j'avais enfouie depuis des années remontait à la surface, plus impitoyable que les vagues qui s'écrasaient à nos pieds. La nuit tombait sur Barcelone comme un voile de soie noire, imprégné de l'odeur âcre des jasmins et des secrets inavoués. J'avais 22 ans lorsque j'avais croisé Julie pour la première fois, dans les ruelles labyrinthiques du Bari gothique, où les ombres des cathédrales gothiques dansent avec les lumières tamisées des bodgas. Elle était française, comme moi, exilée volontaire en Catalogne pour fuir les chaînes invisibles de Paris, une famille de banquiers, un père aux ambitions dévorantes, une mère effacée comme un portrait fané. Julie, avec ses cheveux blonds coupés ras, son regard d'azur qui défiait le monde, incarnait déjà cette rébellion feutrée que j'admirais tant. Elle vendait des toiles abstraites sur un étal improvisé, des éclats de couleurs qui hurlaient la liberté qu'elle n'osait pas encore s'accorder. Moi, Marion, fille d'un vigneron bordelais ruiné par les crises, j'étais venue en Espagne pour panser les plaies d'un amour adolescent, briser une idylle avec une camarade de lycée qui s'était évaporée comme la brume matinale sur la Garonne. J'étudiais l'architecture à l'université de Barcelone, traçant des plans de maisons impossibles, des refuges contre la solitude qui me rongeait. Ce jour-là, je m'étais arrêtée devant sa toile, un tourbillon de bleu et de pourpre évoquant une tempête intérieure, un cri muet contre l'hypocrisie des apparences. « C'est la mer qui avale les âmes perdues », m'avait-elle dit d'une voix rauque, avec cet accent parisien qui roulait comme un vin capiteux. Nos regards s'étaient accrochés, et dans cet instant suspendu, j'avais su, elle serait mon orage, ma lumière, ma perte. Mais la vie, cette grande ironiste, avait d'autres desseins. Nos chemins s'étaient croisés sporadiquement, un café partagé dans un troquet enfumé de la Rambla, une discussion enflammée sur les surréalistes au musée Picasso, une danse maladroite sous les guirlandes de la Festa Major. Julie parlait de son rêve, ouvrir une galerie d'art à Madrid, loin des jugements de sa famille. Moi, je chuchotais mes doutes sur l'avenir, sur ces murs que je dessinais pour enfermer mes peurs. Il y avait entre nous une tension palpable, un fil invisible tendu à se rompre, chargé d'électricité. Un soir, après une exposition underground dans un entrepôt reconverti du Poblenou, nous nous étions embrassés. Ses lèvres étaient salées de larmes contenues, ses mains tremblantes sur ma nuque. « Ne me laisse pas tomber, Marion », avait-elle murmuré. Mais le lendemain, elle avait disparu, rappelée à Paris par un appel impérieux de son père. Un contrat en suspens, m'avait-elle écrit dans une lettre froissée, un mariage arrangé pour sceller une alliance bancaire avec une famille andalouse. Les années suivantes furent un exil intérieur. J'avais achevé mes études, ouvert un petit cabinet d'architecture à Barcelone, spécialisé dans les rénovations de maisons modernistes, ces joyaux gaudiens qui défient la gravité et les conventions. Julie, de son côté, avait cédé. À 25 ans, elle épousait Alejandro, un héritier de l'Ain et de Soieries de Séville, un homme aux manières polies mais au cœur aride comme la Mancha. Leur union n'était qu'un pacte froid, un échiquier où les pions humains sacrifiaient leurs rêves pour des empires. J'avais appris la nouvelle par un article dans El País, une photo d'eux sous les arches du Palacio Real, son sourire figé comme un masque de porcelaine. Mon cœur s'était serré, mais j'avais ravalé mes larmes, me convainquant que l'amour n'était qu'une illusion romantique, un piège pour les faibles. Pourtant, le destin, ce farceur catalan, nous ramena l'une à l'autre 6 ans plus tard. C'était l'été 2025, et Barcelone étouffait sous une canicule impitoyable, les rues pavées miroitant comme des miroirs brisés. Julie m'avait contacté via un courriel laconique, besoin d'aide pour un projet. Confidentialité absolue. Intriguée, blessée encore par ces années de silence, j'avais accepté de la rencontrer au Café de l'Opéra, ce bastion du modernisme où les fantômes de Casanova rôdent encore. Elle était là, plus belle et plus brisée que jamais, 30 ans, des rides fines au coin des yeux témoignant de nuits sans sommeil, son corps svelte enveloppé dans une robe fluide couleur olive. Alejandro est mort, lâcha-t-elle sans préambule, sa voix un fil tendu. Accident de voiture sur l'autoroute d'Andalousie. Pas d'héritier direct. Sa famille exige que je maintienne l'illusion du mariage pour 1 an, le temps de restructurer les affaires.
Un contrat posthume, Marion. Ridicule, non? Je sentis un vertige me saisir. Ridicule, oui, mais aussi une opportunité cruelle. La famille d'Alejandro, ces aristocrates fiers au sang mêlé de conquérants et de toreros, refusait le scandale. Julie, veuve de façade, devait endosser le rôle de l'épouse éplorée, assister au conseil d'administration, signer des papiers qui la liaient à un fantôme. Et pour cela, ils avaient besoin d'une façade légale, un mariage blanc avec une amie de confiance, une formalité catalane pour légitimer sa position. Pourquoi moi, demandai-je, la gorge nouée. Elle baissa les yeux, tripotant son alliance fantôme. Parce que tu es la seule en qui j'ai confiance. Et parce que tu me connais, vraiment. Ces mots étaient un baume empoisonné. J'acceptai, non par pitié, mais par cet amour tenace qui couvait sous les cendres, cet amour que je n'avais jamais confessé pleinement. Le mariage eut lieu dans une chapelle discrète de la Sagrada Familia, sous les vitraux qui saignaient des couleurs irréelles. Pas de fleurs, pas de invité, juste un prêtre las et un notaire bedonnant. Julie prononça les vœux d'une voix monocorde, ses doigts froids dans les miens. Jusqu'à ce que la mort nous sépare, murmura-t-elle, et je retins un rire amer. La mort nous avait déjà unis, par l'absence d'un autre. Dehors, la foule des touristes bourdonnait, ignorant notre pacte froid, ce simulacre qui masquait des abysses. Nous emménageâmes dans un appartement moderniste du quartier de l'Eixample, un écrin de fer forgé et de mosaïques où les ombres s'allongeaient comme des reproches. Les journées étaient un ballet de formalités, repas d'affaires où je jouais la compagne discrète, soirée solitaire où Julie se perdait dans ses croquis, esquissant des formes tourmentées qui trahissaient son âme en miettes. Mais sous cette croûte de glace, des fissures apparurent. Un soir, après une réception tendue à la Pedrera, où les épouses des banquiers m'avaient toisé comme une intruse, nous rentrâmes en silence. La pluie martelait les vitres, un orage d'été typiquement barcelonais. Julie s'effondra sur le canapé de velours fané, son maquillage coulant en traînées noires. C'est insupportable, Marion. Je suis une marionnette, un contrat sur pattes. Je m'agenouillai près d'elle, osant enfin toucher son visage, essuyant une larme du pouce. Tu n'es pas un contrat. Tu es Julie, la femme qui peignait des tempêtes pour défier le ciel. Nos regards se verrouillèrent, et dans cet instant, le passé ressurgit, nos baisers volés, nos rires étouffés. Elle se pencha, hésitante, et nos lèvres se frôlèrent un effleurement timide, chargé de promesses brisées. Pourtant, le doute s'insinua. Était-ce de l'amour, ou simplement la solitude qui nous poussait l'une vers l'autre? Julie se reprit, se relevant abruptement. Pardon. C'est la fatigue. Et ainsi, notre mariage contractuel s'enlisa dans une routine glaciale, ponctuée de ces éclats fugaces qui me laissaient pantelante, le cœur à vif. J'aimais Julie depuis toujours, depuis ce premier regard dans le baril gothique, mais elle, prisonnière de ses chaînes, ne voyait en moi qu'une sauveuse temporaire. Bientôt, les ombres s'épaissirent, des rumeurs circulaient dans les cercles d'affaires, des insinuations sur notre union atypique. La famille d'Alejandro, soupçonneuse, engagea un détective privé. Et un soir, alors que je rentrais d'un chantier à Gracia, je trouvai Julie en pleurs, un dossier ouvert sur la table, des photos de nous, volées dans les archives d'un paparazzi. Ils savent, Marion. Ils vont tout détruire. Le conflit couvait, prêt à éclater. Je la serrai contre moi, sentant son corps trembler. Qu'ils aillent au diable. Nous affronterons cela ensemble. Mais au fond de moi, je savais que la tempête n'était qu'à ses débuts. L'amour, ce feu dévorant, menaçait de nous consumer toutes deux. Les jours suivants furent un tourbillon de mensonges et de demi-vérités, un pas de deux fragiles sur le fil du rasoir catalan. Julie, avec son pragmatisme parisien teinté de mélancolie baudelairienne, insista pour un plan de bataille. Nous devions renforcer notre façade, parader aux événements mondains comme un couple irréprochable, infuser notre intimité feinte d'une affection calculée. Pense à Monet et sa muse, plaisanta-t-elle un matin, en sirotant un café noir dans notre cuisine aux carreaux azuléjo. L'apparence crée la réalité. Mais ses yeux, ces lacs d'azur troubles, trahissaient la peur de perdre l'héritage qui, paradoxalement, était sa seule ancre depuis la mort d'Alejandro. Il avait été un mari distant,
un amant occasionnel pour les apparences, mais sa disparition avait laissé un vide financier béant, un empire vacillant qu'elle seule pouvait stabiliser. Moi, je jouais mon rôle avec une ferveur presque masochiste. Architecte de l'impossible, je dessinais non seulement des plans pour des clients fortunés, une villa perchée sur les collines de Tibidabo, un loft aux lignes épurées dans le Born, mais aussi les contours d'un amour que je voulais tangible. Nos promenades vespérales le long de la Barceloneta devinrent rituelles, main dans la main sous les palmiers ployants, nous évitions les regards curieux, riant de fables inventées sur notre romance fulgurante. Un soir, alors que le soleil se noyait dans la mer comme un amant repoussé, Julie s'arrêta près d'un chiringuito délabré, où des guitares flamencas pleuraient des complaintes gitanes. « Souviens-toi de notre premier baiser, ici, il y a 8 ans, murmura-t-elle, sa voix un filet de soie déchirée. Le souvenir me transperça, oui, sous ces mêmes étoiles indifférentes, nous avions scellé un pacte secret, ignorant qu'il nous entrait ainsi. Mais la trahison guettait, tapie dans les recoins les plus sombres de l'âme humaine. Elle vint sous les traits d'Isabelle, la cousine d'Alejandro, une beauté andalouse aux cheveux de jais et au sourire de serpent, 35 ans, veuve elle-même d'un duel tragique avec la fortune familiale. Isabelle gérait les intérêts sévillants avec une ruse de conquistador, et son arrivée à Barcelone, sous prétexte d'un audit, n'était qu'un prétexte pour sonder nos failles. Lors d'un dîner au Botafumero, ce sanctuaire galicien de fruits de mer où les marées se disputent les assiettes, elle nous observa comme un faucon, moi, avec mes yeux verts trop expressifs, Julie, avec ses gestes nerveux. « Votre mariage est rafraîchissant, susurra-t-elle en dégustant une cigale de mer, ses lèvres peintes en rouge sang. Mais l'amour véritable, cher, exige des sacrifices. Alejandro en a fait tant pour notre lignée. » Ce soir-là, de retour dans l'appartement, la tension explosa. Julie, ivre d'un rioja trop corsé, me reprocha ma proximité avec les artisans de mes chantiers, des rumeurs infondées qu'Isabelle avait semées comme des graines empoisonnées. « Es-tu vraiment là pour moi, ou pour l'aventure » cria-t-elle, ses poings serrés contre sa poitrine. Je la saisis par les épaules, sentant sous mes doigts la chaleur de sa peau, ce feu que j'avais tant désiré. « Julie, écoute-moi. Ce mariage n'est pas froid pour moi. Il n'a jamais été froid. » Les mots m'échappèrent, un torrent libéré après des années de retenue. Elle se figea, ses yeux s'écarquillant comme des fenêtres sur l'abîme. « Que veux-tu dire ?» Je pris une inspiration, le cœur battant la chamade. « Je t'aime depuis le premier jour. Depuis tes toiles dans le gothique, depuis nos danses folles. Ce contrat. C'était ma chance de te garder près de moi, même si c'était un mensonge. » Le silence qui suivit fut assourdissant, plus cruel qu'un ouragan. Julie recula, pâle comme un spectre. « Tu m'aimes ? Et tu ne l'as jamais dit ?» La douleur dans sa voix me lacéra. J'avais peur. Peur de te perdre pour toujours, comme après notre nuit au Poblenou. Elle secoua la tête, des larmes perlant comme des perles de rosée. Tu es folle, Marion. Complètement folle. Ce que nous avons. C'est de la gratitude, peut-être de l'amitié. Pas de l'amour. Ces mots étaient des poignards, taillés dans le marbre de ses doutes. Elle s'enfuit dans la chambre, claquant la porte comme un point final. Je restai là, effondré sur le sol de marbre froid, réalisant que mon aveu, loin de nous libérer, avait creusé un fossé infranchissable. Les semaines suivantes furent un purgatoire exquis. Julie évitait mes regards, nos interactions réduites à des murmures professionnels, signe ici, réunion à 16h. Pourtant, dans l'intimité de nos nuits, quand la ville ronronnait en contrebas, je l'entendais sangloter derrière la cloison. Mon amour, ce secret mal gardé, était devenu un fantôme entre nous, hantant nos silences. Isabelle, sentant la brèche, intensifia ses assauts, des courriers anonymes accusant Julie d'infidélité, des fuites à la presse people sur notre mariage de convenance. Un article dans l'Avant-Gardia titra « La veuve et l'architecte, un pacte scandaleux ». Les flashs des photographes nous pourchassaient lors de nos sorties obligées, transformant notre vie en un cirque cruel. Le climax survint lors d'une réception au Lycée, l'opéra baroque où les passions se nouent comme des airs de Verdi. Julie, resplendissante dans une robe de soie écarlate qui épousait ses courbes comme une caresse, dansait avec des investisseurs, son rire forcé masquant l'abîme. Moi,
en tailleur noir austère, je l'observais depuis les loges, le cœur serré. Isabelle s'approcha, un verre de cava à la main, son parfum de jasmin étouffant. Elle est à moi, vous savez, murmura-t-elle à mon oreille, ses ongles s'enfonçant dans mon bras comme des serres. L'héritage, le non tout. Vous n'êtes qu'une passade. La rage me submergea, un feu catalan pur. Vous vous trompez. Julie n'est pas un trophée. Mais avant que je puisse en dire plus, un cri déchira la salle. Julie, au centre de la piste, avait giflé un associé trop insistant, son masque tombant en éclats. Le scandale éclata comme une tempête. Nous fûmes escortés dehors par la sécurité, la pluie torrentielle nous accueillant comme une punition divine. Dans la limousine qui nous ramenait, Julie se tourna vers moi, trempée et furieuse. C'est ta faute. Ton amour stupide m'a rendu faible. Je la fixai, les larmes se mêlant à l'eau sur mon visage. Ma faute? C'est toi qui refuses de voir la vérité, Julie. Tu as peur d'aimer, parce que l'amour te rend vulnérable. Elle éclata en sanglots, son corps secoué de hoquet. Et si tu as raison? Et si je t'aime aussi, mais que je ne sais pas comment? Ces mots, murmurés dans l'ombre feutrée de la voiture, furent notre premier aveu mutuel fragile, incertain, mais réel. Pourtant, la trahison n'était pas achevée. Le lendemain, un avocat d'Isabelle nous convoqua, des preuves falsifiées montraient que Julie avait détourné des fonds, un piège tendu pour la déposséder. Choisis, me dit Julie dans notre salon, son visage ravagé par l'insomnie. L'héritage ou moi? Si tu pars maintenant, je te couvre. Mon choix fut clair, mais déchirant. Je te choisis, toi. Toujours. Ensemble, nous affrontâmes la tempête légale, mains liées dans la salle d'audience aux lambris sombres de la Audiencia de Barcelona. Isabelle, triomphante au début, vacilla quand nos témoignages et une expertise indépendante révélèrent sa machination. La justice catalane, impitoyable, la condamna pour fraude, brisant son emprise. Mais la victoire avait un prix. Julie, libérée des chaînes, se replia sur elle-même, hantée par les fantômes d'Alejandro et de ses propres mensonges. Je t'ai trahi en te gardant dans ce mensonge, confia-t-elle un soir, sur notre balcon surplombant la place à Catalunya. Les lumières de la ville scintillaient comme des regrets. Pardonne-moi, Marion. Je la pris dans mes bras, sentant enfin son corps s'abandonner. Il n'y a rien à pardonner. L'amour n'est pas un contrat, c'est une danse, imparfaite et éternelle. L'automne enveloppa Barcelone d'un manteau ocre et mélancolique, les feuilles des platanes de l'Exemple craquant sous nos pas comme des promesses brisées. Après le procès, notre mariage contractuel, ce squelette légal, devint une renaissance hésitante. Julie, libérée de l'héritage empoisonné qu'elle avait généreusement reversé à des associations pour les artistes marginalisés, se tourna vers ses toiles avec une ferveur renouvelée. Son atelier, un grenier reconverti au-dessus de notre appartement, débordait de couleurs vives, des explosions de rouge et d'or évoquant la passion refoulée, des bleus profonds comme nos silences partagés. Moi, je continuais mes projets, mais désormais imprégnée de sa présence une villa pour une galeriste lesbienne à Sitges, aux lignes fluides et ouvertes, miroir de notre intimité naissante. Pourtant, l'amour, ce vin capiteux, ne se boit pas sans ivresse ni gueule de bois. Les nuits étaient peuplées de cauchemars, Julie revivait l'accident d'Alejandro, se réveillant en sueur, murmurant des excuses à un fantôme. Il n'était pas mauvais, tu sais, me confia-t-elle un matin, alors que nous prenions le petit déjeuner sur la terrasse, face à la mer lointaine. Juste. Vide. Comme moi avant toi. Ces mots me blessèrent, un pincement au cœur rappelant que j'étais l'écho d'un autre amour, même si le sien avait été de papier. Je hochai la tête, ravalant ma jalousie. Et maintenant? Sommes-nous plus que des survivantes? Elle posa sa tasse, ses doigts effleurant les miens, un geste simple, chargé d'électricité. Je l'espère. Mais j'ai peur, Marion. Peur de te blesser encore. Le conflit ressurgit sous une forme insidieuse, les ombres du passé. Une lettre arriva de Paris, cachetée d'un sceau familial sa mère, cette ombre effacée, implorant son retour pour réparer les erreurs. Julie lut le parchemin jauni en silence, ses épaules s'affaissant. Elle dit que mon père est mourant. Que je dois rentrer, épouser un convenable pour laver l'honneur souillé.
La rage me submergea, un feu bordelais ardent. Et tu y crois? Après tout ça? Elle leva les yeux, hantée. C'est ma vie, Marion. Ces chaînes. Elles sont en moi. Ce soir-là, nous nous disputâmes pour la première fois en tant qu'amantes véritables, des mots acérés comme des lames de Navaja, des accusations volantes sur la trahison mutuelle. Tu m'as utilisé comme bouclier, hurlai-je. Et toi, tu m'as aimé en silence, comme une lâche, répliqua-t-elle. Les murs tremblèrent sous nos cris, et je claquai la porte, fuyant dans les rues nocturnes de Barcelone, où les néons du Raval clignotaient comme des avertissements. Je passai la nuit dans un hôtel miteux du Raval, écoutant les échos d'une fête foraine lointaine, ces manèges rouillés qui tournoient sans fin, métaphore de nos errances. Au lever du jour, un message sur mon téléphone, une photo de Julie devant une toile inachevée, son visage barbouillé de peinture bleue, légende, reviens. J'ai réalisé quelque chose. Mon cœur bondit. De retour à l'appartement, je la trouvai assise par terre, entourée d'éclats de couleurs. La toile devant elle était nous, deux silhouettes entrelacées sur une plage de la Costa Brava, l'une aux cheveux noirs ondulés, l'autre aux boucles blondes courtes, sous un ciel orageux où les éclairs formaient un cœur déchiré. C'est toi et moi, murmura-t-elle. Depuis toujours. J'étais aveugle, Marion. Ton amour. Il était là, comme cette lumière dans l'orage. J'ai eu peur, parce que l'aimer vraiment signifie risquer la perte. Ses aveux déferlèrent comme une crue de la Seine, les nuits solitaires à Séville, où elle repensait à nos baisers volés, les doutes qui l'avaient paralysée après la mort d'Alejandro, la faisant douter de sa propre capacité à aimer une femme, à défier les fantômes patriarcaux. Je t'ai trahi en te gardant dans le contrat, mais c'était ma façon de te retenir, inconsciemment. Parce que, au fond, je t'aimais déjà. Nous pleurâmes ensemble, nos corps se cherchant dans l'aube pâle, et pour la première fois, notre étreinte fut un feu pur, sans chaîne ni masque. Ses lèvres sur les miennes, douces et urgentes, étaient une déclaration plus éloquente que n'importe quel vœu. Nous fîmes l'amour sur le tapis persan usé, lent et profond, redécouvrant chaque courbe comme un territoire inexploré, sa peau pâle marquée de taches de rousseur, mes hanches larges accueillant ses caresses hésitantes. Dans l'après-coup, blottie sous une couverture tissée main, elle murmura, « Restons ici, en Espagne. Construisons notre propre empire, avec de l'art et des rêves, pas de l'or. » Mais le destin, ce picaro espagnol, réservait encore un coup de théâtre. Quelques semaines plus tard, lors d'une exposition de Julie au Macba, un visage du passé émergea de la foule, sa mère, élégante et frêle comme une porcelaine de Limoges, flanquée d'un frère aîné que je n'avais jamais vu. Ils avaient voyagé de Paris, alertés par les échos du scandale. Le vernissage, un tourbillon de critiques snobs et de collectionneurs avides, s'arrêta net quand ils s'approchèrent de nous. « Ma fille, dit la mère d'une voix chevrotante, tu as sali notre nom. Ce mariage. C'est une abomination. » Julie se raidit, son verre de cava tremblant. « Mère, c'est ma vie. Marion est ma vie. » Le frère, un banquier au costume impeccable, ricana, pour l'héritage d'Alejandro? Ou pour un caprice lesbien? La salle se tut, les regards comme des flèches. Je sentis la bile monter, mais Julie, cette fois, tint bon. C'est de l'amour, pas un caprice. Et si vous ne l'acceptez pas, partez. Sa voix, ferme comme le roc de Montserrat, brisa quelque chose en sa mère. Des larmes coulèrent sur les joues poudrées. Ton père. Il voulait te voir heureuse. Pas comme moi, enchaînée. La révélation figea l'air, la mère avoua son propre amour perdu, une femme artiste dans les années 70, sacrifiée aux ambitions familiales. Ne répète pas mes erreurs, ma chérie. Le pardon, ce baume humaniste, c'est là la réconciliation fragile. Ils partirent le soir même, laissant derrière eux une invitation ouverte, revenez à Paris un jour. Pour Noël, peut-être. Ce moment marqua un tournant. Julie, libérée des derniers fantômes, plongea dans une créativité débordante. Nous voyageâmes ensemble le long de la Costa Brava, dormant dans des calas cachés, où la mer murmurait des secrets anciens. Un soir, sur la plage de Cadaqués, ce havre surréaliste cher à Dal, sous un ciel étoilé comme un manteau de velours, elle me demanda en mariage. Pas un contrat, mais un serment, veux-tu être mienne,
Marion, pour de vrai? Avec les tempêtes et les calmes? Mes larmes étaient de joie pure. Oui. Depuis toujours. Pourtant, les ombres persistaient. Isabelle, bannie mais rancunière, tenta un dernier coup, une plainte pour diffamation, alléguant que nos témoignages étaient mensongers. Le stress rongeait Julie, la faisant douter à nouveau. Et si elle gagne? Et si nous perdons tout? Je la serrai fort, dans notre lit au drap de lin froissé. Nous avons l'essentiel, nous. La justice, une fois de plus, nous donna raison, et Isabelle s'exila en Amérique latine, son empire en ruine. Mais la vraie bataille était intérieure. Julie lutta contre ses démons, consultant une thérapeute à Gracia, une femme sage aux accents andalous qui disséquait les traumas comme un Picasso déconstruit. Au fil des mois, notre amour s'épanouit, romantique et humain, teinté de la sensualité méditerranéenne. Nous dansions le flamenco dans des tablaos enfumés du quartier gothique, nos corps se mouvant en harmonie fiévreuse, nous cuisinions des paellas aux fruits de mer sur notre balcon, riant des grains de riz épars, nous faisions l'amour sous la lune de la Costa, nos murmures se mêlant aux vagues. Julie exposa une série dédiée à nous, amour contractuel, d'étoiles où les lignes se fondent en embrassades, célébrant la transformation du froid en feu. L'hiver 2025 s'installa doucement sur Barcelone, un manteau de brume et de pluie fine qui lavait les cicatrices de l'année écoulée. Notre mariage, jadis un simulacre glacial, s'était mué en un sanctuaire vivant, un modernisme gaudien où chaque courbe narrait une histoire d'amour conquise. Julie et moi, enlacés dans la routine bienheureuse, avions ouvert une galerie commune dans le Born, tempêtes intimes, un espace aux murs blancs où ses toiles dialoguaient avec mes maquettes d'architecture des refuges pour âmes errantes, inspirées de nos voyages. Les vernissages attiraient une foule éclectique, artistes queer de Berlin, collectionneurs parisiens repentis, couples catalans fiers de leur identité. Julie, rayonnante dans ses robes bohèmes, racontait nos origines avec une franchise désarmante, ce qui commence en contrat peut finir en éternité. Mais la vie, dans sa sagesse cruelle, n'épargne pas les heureux. Le printemps apporta une nouvelle épreuve, un diagnostic discret, murmuré dans le cabinet aseptisé d'un oncologue au hôpital clinique. Julie, lors d'un bilan de routine, avait découvert une ombre au poumon, un reliquat du stress, peut-être, ou d'un tabac clandestin des années sévillanes. C'est précoce, traitable, assura le médecin, mais ses mots sonnèrent comme un glas étouffé. Julie, stoïque en surface, s'effondra dans mes bras dans la voiture garée sous les platanes de la diagonale. Et si c'est la fin, Marion? Notre fin? Sa voix, brisée, raviva les peurs enfouies, la mort d'Alejandro, les chaînes familiales, nos propres trahisons passées. Le conflit intérieur fut le plus féroce. Julie se replia, annulant des expositions, esquivant mes caresses comme si son corps était devenu un ennemi. « Je ne veux pas t'entraîner dans l'abîme », murmura-t-elle une nuit, allongée dos à moi dans notre lit. Je me tournai, allumant la lampe de chevet qui baignait la pièce d'une lueur ambrée. L'abîme? C'est ensemble que nous l'avons traversé, souviens-toi. Le contrat, Isabelle, Paris. Rien ne nous a brisés. Elle se retourna enfin, ses yeux bleus voilés de larmes. Mais la maladie. C'est différent. C'est réel, impitoyable. Nous parlâmes jusqu'à l'aube, disséquant nos vulnérabilités avec la tendresse d'un roman de Proust, ses peurs d'abandon, nées d'un père absent, mes insécurités d'architecte, bâtissant des murs pour cacher mon cœur nu. Laisse-moi t'aimer à travers ça, implorai-je. Comme tu m'as aimé en silence. La chimiothérapie débuta comme une danse macabre, des journées de nausée dans notre appartement, où je veillais, épongeant son front fiévreux, lisant des poèmes de Lorca à voix haute, ses vers enflammés sur l'amour interdit, miroir de notre propre odyssée. Julie, chauve sous un turban de soie colorée, peignait des autoportraits crus, son corps altéré comme un paysage ravagé par l'orage, mais illuminé de couleurs vives, symbole de résilience. C'est beau, dis-je un jour, caressant la toile encore humide. C'est nous, blessés, mais entières. Ces expositions post-traitement devinrent cathartiques, attirant des survivantes qui pleuraient en silence devant ces œuvres, trouvant en elles un écho humaniste. Le climax émotionnel survint lors d'un voyage en Andalousie, un pèlerinage pour clore le chapitre Alejandro. Nous louâmes une maison blanche à Ronda, perchée au-dessus du Tajo vertigineux, où les vents chantent des légendes de bandits amoureux. Julie,
affaiblie mais combative, insista pour visiter la crypte familiale à Séville. Sous les voûtes gothiques de la cathédrale, face à la tombe austère, elle déposa une petite toile, un cœur fendu, réparé par des fils d'or kintsugi catalans. « Adieu, fantôme, murmura-t-elle. Tu m'as libéré pour elle. » Ce geste, libérateur, scella notre pardon mutuel. De retour à Ronda, sous un ciel étoilé, nous nous aimâmes avec une urgence nouvelle, ses mains explorant mon corps comme un plan architectural, mes lèvres traçant des constellations sur sa peau cicatrisée. Tu es ma maison, Altatel. Solide, éternelle. La trahison finale ne vint pas d'un ennemi extérieur, mais d'un doute intérieur, le mien. Lors d'une rechute mineure, je craquai, confiant à une amie architecte une ex-amante d'un soir, des années-lumière mes peurs d'un veuvage prématuré. Les mots, imprudemment partagés, filtrèrent jusqu'à Julie via un ragot bienveillant mais maladroit. Elle me confronta un soir pluvieux, sur notre balcon balayé par la tramontane. « As-tu douté de nous ? Après tout. » Sa voix tremblait, un écho de nos premières querelles. Je tombai à genoux, la pluie ruisselant sur mon visage. J'ai eu peur de te perdre, comme tu as eu peur de m'aimer. Pardonne-moi cette faiblesse. Elle s'agenouilla à son tour, nous unissant dans la boue émotionnelle. Nous sommes humaines, Marion. C'est ça, l'amour, pardonner les fissures. Le traitement triompha, un miracle médical teinté de philosophie stoïcienne. Julie, en rémission, organisa une exposition finale, révélation contractuelle, où chaque toile narrait notre saga du froid au feu, de la trahison à la grâce. La critique, dans El Periódico, la qualifia de « manifeste humaniste pour l'amour queer en terre ibérique ». Nous, modestes, fêtâmes en privé, un pique-nique sur la plage de la Costa Brava, là où tout avait commencé sous l'orage. Le soleil couchant peignait la mer en or, et Julie, ses cheveux repoussant en boucles folles, glissa une bague à mon doigt simple, en argent ciselé d'un motif gaudien. Pas un contrat, mais un vœu. Pour toujours. Le dénouement fut humain, imparfait, profondément romantique, nous adoptâmes une chienne errante du Raval, une bâtarde joyeuse nommée Liberté, et planifiâmes un été à Paris non pour les chênes, mais pour embrasser les racines. L'amour, nous l'avions appris, n'est pas une possession, mais une danse continuelle, kermesse catalane où l'on trébuche, rit et se relève. Julie, ma muse, mon orage, moi, son encre, sa lumière. Dans les ruelles du Barry gothique, 8 ans après notre premier regard, nous marchions main dans la main, indifférentes aux ombres. Car le vrai mariage n'est pas de papier, mais de cœur entrelacé, résistant aux tempêtes de la vie. Et ainsi, sous le ciel infini de l'Espagne, notre histoire s'achève non en apothéose triomphale, mais en quiétude humaniste, deux femmes, aimantes et aimées, bâtissant un monde à leur image, où l'amour, enfin confessé, illumine les abysses.